Pomaže Bog, oče. Bog ti pomogao, dijete. Živ bio, sinko. Čiji ti ono bi? Ja sam Vuk, Stefana Joksimovog. Ti si to pametno dijete. Vidi se, Boga mi. Vidi, a šta? Oče, imam novu knjigu. Lijepo, Boga mi, dijete, ja šta? Žitije pravednog Aleksija Čelovjeka Božija. Sočinjenija Vićentija Rakića, igumana manastira Feneka. Znam Vićentija, ja šta, nego ga znam. On je i paroh šabački. Oče, kako se čita ovo ime? Vićentija znam, ali tu knjigu ne znam. Oče, pa sad ne znaš pisati. Ma znam, dijete. Ja šta da znam pisati? Nego, pošto se osuši, ne znam čitati. Pa kako onda čitaš molitve? Lijepo, sinko. Lijepo, ja šta? Svaki je popu svojoj knjizi vješt. Glava je, dijete, starija od knjige. S Bogom. Živ bio, sinko.